Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan spi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Karbi Lo Charli Asong Hamren District Committee atum pen chepatirpi ponsi Chinthong Block keparlo Phrekjam School along kahumri asai kedengpon. Karbi National Youth Council bidisar Ponmo Teron sitame kedamtang Chithi niphai 7 arni bell alongsi hem kangsam pen nangchonlonglo. Dongkamukam PHE department atum pen Langhipi ahok kavedet ajok Dongkamukam arat atum pen thurpak pensi kahumri asai kedengpon. Lamara angkang Bijuli arong along bongkrui api kechitang arpu malong ponsi ingnam raikom atum pen aron ateng pen me-an piponlo. Raki ahormu pen Inut arloso raikom saiki arideng kachingnang. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Kedamtang Chithi niphai 7 arni Karbi Lo Charli Asong Hamren District Committee achunbang Anwar Milik pen kachepatirpi pon along Hamren District Committee dihin ritbang Thomson Terang, sai hem achunbang Dhonsing Hanse atum cherap chetudun pensi Chinthong Block keparlo pen jasemet pet Vothatlangso havar along Phrekjam LP School ahem along kahumri dam. এই ৰংফেলাং স্কুলটো কোন ৱেবছাইটটো কোন? ক'ত আছে? Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Mission 2025 kacharli toklang ahem kedo-an sitame Karbi Anglong angkang along kehumri dam-etji pusi Education EM Richard Tokbi pen kacheparai pon ateng pensi klemponlo. Labangso kahumri dam pen jasemet pet ke school ahem along kejuri labangke kejun alang barpi barso kachiti ahem mid day meal anta kipiponpe penang an do. Lasi lahai school along sitame prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen langpon ra prapjin pen lahai kejuri along an sitame kepaplengponji aphan sitame Karbi Lo Charli Asong atum pen kachiningri pidopon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Tun adim abang thangta dolang la school ahem barak alongsi ketun. Sela sitame prapjin pen kekimponji aphansi nelitum Hamren KSA District Committee abitung ahin pen sitame media athengno chiningri ponlo. Karbi Anglong along tovar krongpi nangkeselamlo pu pen ke longle alam kepini anta judunde pleng un-e ason lang. Lapu-an chot krelang labangso alongle along longle kedunvek abangphu bangphi atum sita kelong nangji aron atangka mate compensation aron ateng pen kelonglunde atum ta dopik an lang. Lapu-an chot krelang lapu anat longle kedunvek abangphu bangphi atum sitame kelonglunde atum ta dopik lang. Laso alam aputhak pen Karbi Anglong Autonomous Council along kedo Land and Revenue EM lapen Land and Revenue Secretary Tensing Rongpi atum labangso longle anam tangka kecho along kecho kepanglim pu Karbi Anglong National Youth Council atum pen akoi kipiponsi kedamtang Paipai niphai 30 arni Karbi Anglong Autonomous Council adonri along EM Amarsing Tisso lapen ke Tensing Rongpi atum amephi kaiponsi kachesong asai kedengpon. Tensing Rongpi murdabad! Murdabad, murdabad! Amarsing Tisso murdabad! Murdabad, murdabad! Karbi Anglong Autonomous Council দুৰ্নীতি কেলেংকাৰী নচলিব। নচলিব, নচলিব। Tensing Rongpi murdabad! Murdabad, murdabad! Amarsing Tisso murdabad! Murdabad, murdabad! Karbi Anglong Autonomous Council. Labangso alam aputhak pen kedamtang Chithi niphai 5 arni arni kangsam apor malom Diphu Police Station along kedo OC hangdetsi IPC aron ateng pen 143, 188, 353, 294A, 506 lapen ke 513A alam hoi pabon pensi hem kangsam bengpon cheklo. Bonsitame Chithi niphai 7 arni kangsam porphai 3 ra minute 30 apor malom pen Karbi National Youth Council abidisar Ponmo Teron ta bell longponsi labangso hem kangsam mate Diphu District Jail pen jokponlo. Karbi Anglong arat atum hirjume lapen nangcherap nangchetudun mesi neli hem kangsam pen puthot angtan an chevangthulonglo. Lapen neliphan ke komane abangphu bangphi nangkether nangkehap pen ke neli pherere. Kai ateng pensi neli arjap thipji lapen chesong thipji pusi Karbi National Youth Council abidisar Ponmo Teron pen pherangke athengno ningjepon. An vang apot kachoro pajirlo. Neliphan tarik 6 arni ladak Diphu District Jail along nangvanlo. Dak nangvansi pini an ke pini nelitum bail longponlo, lake rat aphansi neli credit pi ingtung, rat akanghon pen rat ahirjume pensi neli labangso bail setame longlo lapen advocate akehai pen chenglok judiciary atum anta akero pajirlo neli ahin pen. Lapuson aputhak kachesong pensi nangliphan labangso hem kangsam nangdenglo apot nangli non ko-an angdeng chesongpon thik labang? Nelitum stand ne clear lo. Kopima lawfully pen chesong me lake chesongponbompo. hapsi cheruiji pu alam avelo labang ke. Jang Karbi Anglong Dongkamukam PHE pen lang kebi pon ahok kavedet ajoksi rat atum ning kangsamse chepaklang ponsi PHE department along an kahumri asai kedeng pon. Monit atum pirthe along kenangsot nei labang ke mesen kejun lang henlo. Jongsi monit atum mesen kejun lang longle pulote rat atum kedo kethak pen an kesung doji. Lapuson sak thakthaksi Dongkamukam rongsopi along kedo kejun alang kelong pen an kesung do. Lapen ka sorkar atum pen seme Dongkamukam ahavar arat atum aphan matha ponsi PHE department pen lang kebi ponji aphan si varsai bi ponlo. Voiphit seme Dongkamukam ahavar arat atum labangso lang kelongle mate Dongkamukam kedo PHE department pen lang kebi pon ahok kavedet ajoksi Dongkamukam rongsopi arat atum pen ning kangsamse chepaklang ponsi chithi niphai 7 arni Dongkamukam PHE asai hem along kahumri asai kedeng pon. Kedamtang chiklo jonni aphrangso si sitame Dongkamukam ahavar arat atum aphan Dongkamukam PHE department atum pen lang keter lang kache-ursi kebi bomlo. Dongkamukam ahavar arat atum pen Dongkamukam PHE department asai hem along kahumri dam pen kethek dam long pulo tangte lang kepon alang pom mate apipi ke hadak pen matsi department athengno along matsi kevak saidelo. Laso ajoksi Dongkamukam ahavar arat atum ke lang sitame long ponpedetlo. Lasi Dongkamukam arat atum pen sitame labangso aphuthak ning kangsamse chepaklang pon rengti. Dongkamukam pen Darlison Rongphar, Karbi Longri Abirta. Silong non ma neli pump solai bom he. Pump operator pule appointment pu ta kali. Neliphan pump solai thap pu nang soilo. Department hoi pen neli solai pulo. Lapu pen la non malom nanglitum lang pipi labangso, kadokave arat atum ta labangso lang meme pu nanglitum labangso. Chini, laso alam na kachini. Hadak tangte lam along filter heno dak pulo. Non nithom nithi bang nanglang. Amatsi direct alang si pu nanglo bom. Oi, oi, oi. Hadak ot bom he, bonai bom, amat tangte chelang. Hadak komantu arni lapen komantu aningkan ke labangso alang ke. Lake pining si nanglo he. Oi, oi. Kedamtang chiklo si nanglo pangcheng. Amat irui ni pini aphi filter bang bok pun. Oi, oi, oi. Si non bonai bom, arlong thap tangte chelang. Oi, oi. Lapen labangso nangtum alang er hang nangtum aphan rat atum penang an, nangtum aphan akoi pilo. Oh, karjulonglo. Oi. Sitame lapu bang ta machine heno dak. Kove ajo ansi kaputing etang nelitum. Amatsi lata load atitilo he alam an. Parke la pipe ta kevak angse pu. Pipe ta kevak abang ke lake Humri damlo ma. Contractor atum si ot bom lang non mate tangte lang. Tangte lang, ya. Atum si chumri bom, klem bom. Oi, oi. Along along dolang, labang ke theklonglo he. Oi, sitame oi. Tangte lang. Oi, la non kabonai tang adim along an ta ko latum si ot. Si ot si. Oi, oi. Pen ladak ya in charge amen ke? In charge amen ke Subir Hojaisa. Oi, oi, ladak dodo ma lake? Latum phreng si alang non mate hadak si ketok. Ladak. Quarter along. Oh, ladak kedo de. Dak vang vang he. Oi, oi. Kam group pulote vangpo. Kam ave dak office. Ko bang kali detlo he dak. Scheme penang mate. Mate kot. Helat bom alang. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlopon jasemet pet lakha 2 Dolamara angkang, Dolamara Northern Range Forest keparlopon Kakochan Sub-Beat angkang Bijuli mate Arai Athoi Aro Cooperative Society Limited Sub Bari along kedamtang chithi niphai 6 arni bongkrui api kechitang arpum kelongpon. Arai Athoi arong arat atum pen kethanpon mate kepachinipon ateng ke bongkrui atum angbong kachekor ajok pensi apran kedam tahai pusi chethanpon. Lapen non malom Kaziranga National Park along lang kethe ajok pen non malom anta lapu malom anta nangkekat ajok bongkrui angbong kachekor ajoksi kethi tahai puta pachit honthe pedoponthu. Lapen ke Doctor Deborjit Phukan ahin pen ta seme bongkrui angbong kachekorsi apran kedam tahai pusi kehonde pedopon. Lapen non amat ke labangso aphuthak klardak a-report avelang puta pachinipon. Dolamara Northern Forest Range along ACF Prabhat Kro pen kapinkhatpon ateng pensi Ranger Dhorom Terang japon linsi Kakochan Forest Sub-Beat in-charge Mongol Singh Taro lapen ke Dolamara Forest Staff lapen ke Kakochan Forest Staff lapen Tebok Terai rong arat atum pen cherap chetudun pensi forest atum pen separedeng ponsi aron ateng pen kethitang bongkrui aphan seme mi-an piponlo. Kohora pen Mirsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Neli ta, nelitum ta la 10 AM malom si khobor long. Ne thilot pulo. Lasi nelitum ta dak vanglo, langlo. Amatsi La veterinary doctor aphan kanghon kan pen ne ke gerchet le. Lalo ke lasi postmortem korilo, ayat lo. Ke result abang ke klangkle lang, la intestine abang te enlo he. La laboratory along pen nephan. Result pitong klang ke am. Kalang jadi sir. Tele lason tebok terai sitame lason api ke doji lang, lasi lason problem non kevang lang ni pavi thudetji aphan nangli la kopilo pu kangtung ke. Lapen nangli laso api la pini kethilot abang ke nangli kahonde do ma lason adovai kecholong lapuson pini pen? Oh, ini ke ave ma puta put, meme alam abang ke rong adung arai malom ta mane lason mane ketot, poison kebi puta ave mati. Mane lason la adai ke hunting aphan bibi mati. Lahai ta ave mati, poisoning puta puno dak lo. Kalang. Result lo kapitong klang ke. Choro lo. Non akai ahut monit atum joike pen tangka long nangji pu pen ajoksi sopinso so-arlo sitame rakhi bihak keklem abang jum pu lasonsi mantanglo. Lasonsi Khatkhati Police Station keparlopon Lahorijan Basbari Tila Basti arong along inut so-arlo so rakhi bihak keklem abang do pu raikom saikhi atum pen joijoi pen birta kelongdun pen ateng pensi ASP Security Karbi Anglong, SIP Swadhin Savargiri, ASI Deepak Bora, ASI Bhuban Chauhan, Barik atum pen japon linsi kekruk asai dengponlo. Labangso kiri kekruk asai ahut pen sitame plastic pen kebor het duma ahom, hom 17 an longponlo. Lapen labangso duma ahom along sitame rakhi ahormu mate drugs gram 100 ra sira 11 an longponlo. Rakhi ahormu mate drugs pen kachenangchek abangpi Asma Begum pusi pangthekpon. Raikom saikhi atum pen sitame labangso rakhi ahormu lapen kachenangchek abangpi aphan chepari dengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.